Diyos na taon na biyaya. Salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Mapaduman sa manlaen-laen naruna, hatod ang tataramon asin paglilingkod. Si Maria ina niya mo ang danay nagiya, malakop ang laad kan simong misyon. Magatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa sabong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Ang mga biyaya na dulot ni sa kinaban, katanosan, kabanalan, katuninongan. Sa tandang ini matubod ang kinaban, pagkamuot ni sa lambang tawo. Katos na taon na biyaya, salamat, salamat kagurangnan. Katos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan, uya kami danay andam.
Enot na tawag, si Ed John Paul C. Santos, 27 anyos, soltero, kan Aeroville Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ininda Edwin P. Santos, asin Annabel V. Cordoves. Buot mag-agum kay Claudine Carina S. Nocos, 26 anyos, Daraga, kan San Juan Pili, Camarines Sur. Aki ininda Edgar Nocos, asin Emily B. Sales. Ikaduwang tawag, si Francis Maderal Encinas, 29 anyos, soltero, kan Del Rosario, Milaor, Camarines Sur. Aki ininda Calixto Celso Encinas, asin Teresita Boral Maderal. Buot mag-agom kay Kayla Princess Jean B. Pato, 27 anyos, Daraga, kan Kadlan Pili, Camarines Sur. Aki ininda Nestor Toscano Pato, asin Gineline Biando Bustinera. Ikatulong tawag, si Ronnie Padua Luz, 34 anyos, soltero, kan San Marcos, Kamaligan, Camarines Sur. Aki ininda Hernani Katina Luz, asin Rose Alarcon Padua. Buot mag-agum ki Jessica Nina Quiñones Amparado, 30 anyos, Daraga, kan Jacob Extension, Liboton, Naga City. Aki ininda Herman Jr. Angeles Amparado, asin Judith Dauran Quiñones. Kung si Isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibininda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa satuyang kura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Ipinapakiulay po na bago magpuon ang misa, ilaagta po sa silent mode o i-turn off ang mga cellphones tanganing ang mga ini dai makadistorbo durante kan selebrasyon. Ang peligro kan COVID-19 infection yaon pananggad sa sato. Kung kaya padagos kaming nagpapagirumdom na sa tuyang sunodon ang mga health protocols na hinahagad para sa satong kaligtasan. Enot, sa gabos na oras da itabi paghalion ang face mask mantang nasa laog kan simbahan. Mas maray kun igwapaning face shield. Ikaduwa, 3 o 2 tao sana ang matukaw sa kada tukawan, tangani na ma-observe niya to po ang physical distancing. Magtukaw tabi sana sa itinalaan na espasyo. Ang buhay sagrado, kaya ang pangataman kan salud sarong Kristiyanong obligasyon.
Liwat, Diyos marhay na aga po sa saindugabos mga tugang. Ngunyan, yaon na kita sa ika-17 Domingo sa ordinaryong panahon. Siring man, sa tuya na ipinagsaselebrar ngunyan na Domingo an enot na pangkinaban na kaaldawan kan mga lolo, lola, asin mga gurang. Sa tuya man na masasaksihan sa laog kan misa, ang commissioning kan mga miyembros kan Social Communications and Media Ministry kan sa tuyang parokya. Sa Eucharistia, kita nagkakasararo sa pagpapasalamat sa mahal na Diyos ninhuli sa mga biyaya na iwinaras sa satuya. Minamaawat kan Diyos na magkasararo kita gabos, bako lang sa selebrasyon, kundi man sa pagpahiling nin karahayan sa araw daw niyatong pagkabuhay. Siya ang Diyos na nagpapakakan, asin nagtatao sa to kan sa tong mga kaipuhan. Makakaibahan niya to sa satuyang selebrasyon, ang satuyang ginagalangan na Kura Paroko, Reverendo Padre Felipe B. Culvera III. Matindog na po ang gabos. Sa ngaran ka Ama, asin ka Naki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta. Ang pagkamuot kan Dios, sa pag-isamaro kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa saimong Espiritu. Maray na aga sa indo gabos, mga tugang. Diyos marhay na aga man po, Father. Maray na aga especialmente sa tuyang mga lolo, sa mga lola, sa mga elderly, sa indang kaeldawan, ngunya sa tuyang ipinagseselebrar. Ginigurumdum niya ito ang sa indang kontribusyon sa tuyang familia, sa tuyang simbahan. Kaya sa laog ka ining misa, special ay pamiibi niya ito sinda. Urog nanggayo itong mga lolo, lola na nagmamati, may mati, kaipuhan ka sa tuyang pamiibi. Sabi ni Pope Francis, today remember them, visit them or call them. Tanganing ma-recognize niya ito, mamati ninda ang satuya na pagtataon ng importansya kan sa indang buhay na itinaw sa satuya.
Mga tugang, ako untang niya na itong mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kakurangan ng Diyos. Mayarak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherakan, kagurangan, maherakan, Kristo, maherakan, Kristo, maherakan, kagurangan, maherakan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinungan, sa mga taong marahay ang buo. Ginoo mawi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka na kulang mong kamurawayan, kagurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking upong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Podero kan Diyos, Akikan naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kakuaan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too ka naman, kaheraki kami. Ay kasanaan banal, kasanaan kagurangan, kasanaan tuho, kahalangkan. Jesu Cristo kaiba, dan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kung mayo ka, mayong pusog, mayong banal, padakulaas sa mo ang sa imong pagkaherak, tanganing huli ta ika ang nagsasakop, ika ang nagmumunda, ang mga karahayan na minalipas, gamiton ming gayong unyan, tanganing ang mga bagay na nagdadanay sa muunang matungkusan. Huli kay Jesu Kristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An pagdakol kan kakanon, sarong dakulang bendisyon na hali sa Diyos.
Ini mananggad, dapat na ipagpasalamat sa mahal na Diyos. Hinanyugon po niya to, an enot na babasahon. Pagbasa sa ikadang libro nin mga hade. Sarong lalaki duminatong hale sa Baal sa Lisa. Dinara sa tao ng Diyos na si Elias, ang tinapay na ginibo sa mga enot na bunga. 2 polong tinapay, asin mga mais na bagong gunuon. Sabi ni Elias, ipakakan mo iyan sa mga tao. Alagad ang sa iyang surugoon, nagsimbag. Kulangan ni ini para sa sanggatos katao. Giraray, nagsabi si Elias, ipakakan mo sa mga tao, huli taan kagurangnan nagsabi, sinda makakan, asin igwa pang matatada. Ipinakakan niya sa inda, nagkarakan sinda, asin may natada pa. Nasiring sa sinabi nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinapakakan kita nin kagurangnan, itinataon niya sa to ang satong kaipuhan. Pinapakakan kita nin kagurangnan, itinatao niya sa to ang satong kaipuhan. Ang gabos mong linalang, magpapasalamat sa imo kagurangnan. Asin an sa imong mga surugoon, magpapasalamat sa imo siring man. Sa indang ibabareta ang kamurawayan, nin sa imong kahadean, alagad ang sa imong kapangyarihan o Diyos. Pinapakakan kita nin kagurangnan, itinao niya sa to ang satong kaipuhan. Ang mga mata nin gabos na linalang, minating kalag sa imo. Sa takdang panahon, sinda pinapakakan mo. Binuka mo ang sa imong kamot, inuotob mo ang kamauotan, nin gabos na nabubuhay. Pinapakakan kita nin kagurangnan, itinao niya sa to ang satong kaipuhan. An kagurangnan matanos, sa gabos niyang dalan, mamumuton sa gabos niyang mga gibo, harani siya sa gabos na minaapod sa iya, nintudok sa puso. Pinapakakan kita nin kagurangnan, itinao niya sa to ang satong kaipuhan. Hali sa iyang selda, si San Pablo, sinasadol ang banwaan kan Efeso, napapagdanayon ang pagsasararo. Ang pagkakasararo ni Kristo, iyo ang dapat napakusugon. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Ako bilanggo huli sa kagurangnan, minahulit sa Indo. Mabuhay kamo na maninigo sa vokasyon na pinag-apudan sa Indo. Magpatinios-tiusan kamo sa pagkamuot, sa bilog nagkapakumbabaan, kahuyuan, asin pagkamatinios. Gibuha ang gabos nindong makakaya, tanganing mapadanay ang pagkasararo sa espiritu asin katuninungan na may nabugkos sa Indo. Saro sa nang hawak, saro sa nang espiritu, siring na saro man sana ang paglaom na pinag-apudan sa Indo. Saro sa nang kagurangnan, saro sa nang pagtubos, saro sa nang pagbunyag, asin saro sa nang Diyos na Ama nin gabos. Labaw sa gabos, huli sa gabos, asin yaon sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sa
Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susok kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagluwas sa ibong napangpang kandanaw sa Galilea. Sinunod siya nin mga tawo, huli tanahiling ninda ang mga milagro na ginibo niya sa mga nagihelang. Si Jesus tuminukad sa bukid, asin duman nagtukaw kaibaan sa iyang mga disipulos. Harani na ang Pasko, pintakasi kan mga Hudiyo. Si Jesus nangalagkalag asin kan mahiling ang kadakol ng mga tawo, nagsabi kay Felipe, "Sain kita makakabakal nin tinapay na ikakapakakan sa mga tawong ini?" Sinabi niya ini bilang pagtuksok kay Felipe. Aram niya kung ano ang sa iyang gigibuhon. Si Felipe nagsimbag, "Ang sweldo sa 200 na aldaw kulang na ibakal, tanganing lambang saro magkaigwanin sarong tinapay." Saro sa mga disipulos, si Andres, tugang ni Simon Pedro, nagsabi, "May aki digdi na igwang 5 tinapay, asin 2 sira. Alagad, piraman ini sa kadakol ng mga tao." Si Jesus nagbuot sa inda, "Patukawan nindo ang mga tao." Maduot duman sa lugar na ito, asin 5,000 lalaki ang nakatukaw. Kinuha ni Jesus ang mga tinapay, nagpasalamat, asin ipinatao sa mga nagturukaw. Siring man ang ginibo sa mga sira. Itinao sa inda ang kaya nindang kakanon. Kan barasog na, nagsabi si Jesus sa mga disipulos, "Tipunan nindo ang natada tanganing dai masayang." Tinipon ninda, asin kag 2 basket ang napano kan mga natada sa 5 tinapay. Pagkahiling nagsabi, "Tutoong iyo na ini ang propeta na madigdi sa kinaban." Naaraman ni Jesus, nadadakopon siya ninda, asin gigibuho na hade, kaya hilom na nagpasiring sa bukid, siya sa nangsaro. Maray na bareta, kang satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Maray na agaliwat sa indugabos mga tugang. Marhay na agaman po, Father. Magayon na sublion gamiton ang mga tataramon na nadangog niyato sa salmo responsorial bidang patugmadan kang satuyang pagurupurok sa kahulugan kang tataramo na satuyang nadangog niya na Domingo sa law kaning liturhiya. Pinapakakan kitanin kagurangnan, itinataon niya sa sato ang satong kaipuhan. The Lord feeds us and provides us everything we need. Siya ang naghahanap. Siya ang naghihipno. Siya ang nagtataon ng solusyon sa satuyang mga pangangaipo. Araw kaan ang Diyos sa satuya gabos. Ang Ebanghelyo, ang mga tataramon ni Diyos na daw niya tungunyan, nagtatao sa tuya ning okasyon tanganing paghurup-hurupan na ang saro sa buot simbagan ng Diyos na esensyal na pangangaipon ng tao, iyuan kagutuman. Pagkagutom, food is necessary for life. Asin aram nin kagurangnan na mahalaga ang pagkakan sa buhay niyato bilang mga tao. Kung dahil na kita magkakan, ang hawak magluluya. Dahil kita makakapagtrabaho. Kung dahil na magkakan, magiging malnourished ang mga tao, asin magkakahelang. Ngunyan na panahon, aram niya to, hulikan halos 2 taon ng pandemya, nagdadakol ang mga nagtitios. Asin, kaibakan pagdakol ka nagtitios, kan mga mayong trabaho, siyempre, ang kakulangan financial, sa mabakalin pagkakan, kan pangangaipo, kan mga tao, tadakol-dakol ang mga daing trabaho. Sabi nga ni kang NEDA, National Economic Development Authority, ngunyan mas naglalangkaw ang poverty incidence sa Pilipinas. Of course, pirmi yan may kaibanan, kung halangkaw ang nagtitios, dakol man ang nagugutom.
inian problema kan kinakban. Sa Ebanghelyo na dangog niyato kung paano pinakaka ni Kristo. An kadakol lang mga tao hali sa nagkapirang tinapay asin sira. Sa ino tababasahon na dangog niyato si Profeta Eliseo bakong Elias, Profeta Eliseo. Kung paano sa paagi kan kagurangnan, huli sa iya na nagtatrabaho sa iya, napatama itong pagkakanadikit para sa mga tao. The Lord provides food for ourselves. Pero aram nindo, igwa pa ni mas hararom na kagutuman na kaipuhan simbagon ang tao. Actually, ang totoo, may mga kagutuman na di niya ito masabutan kung ano. In fact, minsan, inianda patawaanin mas dakulang atensyon kan tao. Sometimes, the stomach is full. We have even extra food on our tables, but we are still hungry. Kung iyo po, asin iyan ang mas dakula na problema. Pirming basog, alagad, may kulang, may kagutuman, gutom sa atensyon, gutom sa care, pangataman. Kung kusaarin nga ako nagurang, huling nga tagurang nangyaya kami, then nangyaya kami na gigiromduman, ni apudan lamang, ni kumustahon lamang. Iyan minsan ang mga hinanakit kan sa tuyang mga elderly, kan sa tuyang mga lolo asin lola. Kaya nga ni sa kaldawan ngunyan kan mga grandparents ta, dahil niya ito paglingawan, kumustahon man lamang, pasalamatan man lamang. There are some people na iyan ang pangangaipon ninda, atensyon. Igwa ni mga tao na gutom sa katuninungan, permisa ng maribong ang isip, dahil nakakaturog nin tultol. Mag-ano yan? Asin kung di ka nakakaturog nin tultol, kaya iba na dyan ang mga hilang-hilang. Ano ang nakakapurisaw sa satuya? Ano ang gutom na iyan? Nakaipuhan na masimbagan. Igunin mga tao na gutom sa maray na relasyon sa familia, sa pagkasararo. Pirminsan na nga kami, Father, si Riblag. Asin ang klasikan mga kagutuman na ini, mas sobra pa sa pangangaipo kan hawak. There are physical needs, there are also spiritual needs. Kung pagkakansana, pagkakanmansanaan, kaipuhan. Pero kung ang kalag ang nagugutom, kaipuhan niya to na simbagan, nin spiritual man na kasimbagan. And our gospel, our readings today is trying to tell us God will answer for our needs. Siya ang magtataon ng kasimbagan sa tuyang mga pangangaipo. Aram nindo mga tugang, inot niya to dapat nagibuhon. We have to recognize our hunger. Kasi minsan, kung ano-ano sa ang gusto niya itong gibuhon, thinking na iyon na iyan ang makakasimbag kan sa tuyang kaipuhan. But at the end of the day, kulang manggiraray. Di manggiraray na sisimbagan, pagal manggiraray, asin di mapatuninong ang sa tuyang buhay. Iyan siguro sa inot na punto kan sa tuyang pagurop-hurop. Recognize your hunger. What is that you are craving for? Ano ang sa imong hinahanap? Kasi sa kundi niya ito nare-recognize ang hinahanap na iyan, paano ito masusolusyonan? Paano ito mahahanap ang solusyon sa pangangaipong iyan? Baka ulang pagkakan ang hinahanap ka iyan. Baka ang kalag na napupurisaw. Baka ang kalag na nauulang. Magayon mga tugang ang sinabi kan, ikadawang babasahon niya ito ngunyan. Mabuhay ka mo na maninigo sa bukasyon na pinag-apudan sa indo. Magpati ni ostiusan ka mo sa pagkamuot, sa bilog na kapakumbabaan, kahuyuan asin, pagkamatinios. Pinapailing sa tuya ni San Pablo, ang realidad na ang buhay niya ato sa kinaban enot, well, bakong perfecto, takong perfecto, ano man takaipuan kita magpati ni ostiusan. Kaipuan ang pagkamuot, kapakumbabaan, kahuyuan asin
matinios. These are spiritual values na kaipuhan niya to. Tangani siguro na masimbagan ang mga nagkapirang kagutuman kan sa tuyang buhay, kan sa tuyang persona. Baka ang iba dyan, ang kaipuhan, move on ka na ngani, magpatawad ka na ngani, magsabot ka na ngani, o kaya dahil ka na lang magirong. These are things we can do that money cannot buy, that food cannot satisfy. Mga espiritual na pangangaip. Asin ini ang buot na simbaganin kagurangnan na satuya. Ang ikadawang punto mga tugang, kung aram niya to na mga espiritual na pangangaipo, na nagsisimbag sa ang mahal na Diyos, then we have to recognize God at work in us. Aram mo minsan ang danger sa satuyang buhay bilang sarong individual, na dahil niya ito magirumduman ang mahal na Diyos when we are at the pinnacle of our success. Ang gabos, hinihiling niya ito na garubunga sa nakan sa tuya na mga paginguha, kan sa tuyang trabaho, kan sa tuyang talent. Pero bako daw na ang mahal na Diyos ang nagtatao sa tuya kan mga talent na iyan, kan sa tuyang mga kakayahan. Minsan ang mga oportunidad na minaabot sa buhay niya ito, bako daw na inigibo ng mahal na Diyos, asin tao niya sa tuya. If it is God failing us, nagpupuno kan sa tuyang mga pangangaipo, then we have to recognize every day, magpasalamat sa mahal na Diyos, magtauning panahon, tanganing i-recognize ta ang karahayan ng mahal na Diyos sa buhay niya to. Ta siya ang nagsisimbag kan kadakol sa tuyang mga pangangaipo. Kung tao sana, dahil masisimbagan ang kaipuhan. Naguhuna kita, na ang bayanihan 1, bayanihan 2, bayanihan 3, iyo magsisimbag sa kagutuman kan tao. Pero when those people running the government, mayo itong inapod niya itong Christian values, kan pagiging honesto, kan totoong paglingkod, kan totoong pagtabang, kan totoong pagkaherak, na makukuha niya to sa halimbawa kan sa tuyang kagurangnan, ang paghuhuna niya to na solusyon kang tao, ribok manggirari, kontrobersiya, hain na ngaya, dahil po mga nakaabot ngaya sa muya, kulang baga ngaya. We have to recognize God working in us, or our need for God. Magpasalamat sa iya, hanapon ta sa kagurangnan. Hagado niya to ang tabang niya sa paghanap kang solusyon, kan kadakol na kagutuman kang tao, kan kadakol na kagutuman kan buhay niya to. Kagurangnan tabangi man kami, giyahan mo man kami, itukdo mo sa muya ang taamang paagi, tanganing masolusyonan niya mo ang pangangaipong ini na sa muyang hinahanap. Ang ikatulo siguro mga tugang na sa tuyang da paglingawan, sa Ebanghelyo na dangog niya to, sabi ni Kristo kay Felipe, saan daw kita makakabakal nin tinapay para sa pangangaipo kan mga tawong ini. Pero sabi kan Ebanghelyo, sinabi ni Kristo, tanganin tukson si Felipe. Aram niya naman kung ano ang sa iyang gigibuhon. The Lord wants Philip, ibig sabihin, the Lord wants the rest of the disciples to be part of the solution, to take part in finding solutions sa pangangaipo kay ni mga tawong nagugutom. Dapat mahiling niya to. Minsan, ang isipon niya to, bako lang ang kasimbagan kang kagutuman niya to. May mga pagkakataon na kaipuhan isipon naman niya to, paano ako makakasimbag sa kagutuman kan iba. And I think, ini ang challenge, ikatulong challenge sa tuya, kan Ebanghelyo na sa tuyang nadangog. Paano ako magiging solusyon, okasyon para sa iba, tanganing sindaman, mabasog. Salamat ko niya na aldaw, gigibuhon po niya to, an induction, installation, commissioning, kan members, kang nagkapirang members kan sa tuyang social communication ministry di sa parokya. They have been working for several months already sa tuya. Nagtatao kan sa indang panahon, or aldaw sa tuyang live stream mass pagkaaga. Mga aki pa ini na siguro ang mga normal na mga hoben magi-extend pa ning turog. Pero sinda naamay na pasiring digdi tangani na ma-provide kita ning live stream mass aro kang ginigibo niyato ngunyan. They help us break bread for others so that the mass will also reach others. Hulikan panahon niyato ngunyan
makaabot sa indungon niya ng mga nagdadaralan, kaining misa niya mo. Sa indon na nagmamaot na makadangog kang tataramon ning mahal na Diyos, sinadakulang instrumento, mga aki pa ini, dahil naghahagad ning ano man na balo sa indang ginigibo. And nauugma kita, ako bilang sa indong kura paroko, na igwanin siring na mga individual, natataong magtaok ang sa indang sadiri, sa siring kaya na edad, nahihiling ninda, ang pangangaipo kan iba, asin nagsisimbag sa pangangaipo, urog nang gayo kan sa tuyang parokya. Salamat sa inda. Lugod magdakul pa. By the way, kaipuan po ng parokya ni mga ashirets. Baka igwa po dyan na gusto man magtabang. Itong mga medyo hoben, 18 years old above. Tangani na mas orderly, urog nang gayo sa mag-abot na piyesta, ang sa tuyang ang sa tuyang prosedimento rin sa laog kay ning simbahan. Tanganin pirmi niyato na magibo ang dinapod niyatong physical distancing, masundod niyato ang mga health protocols. Ngunya na aldaw, dahil niyato paglingawan, igwaning mga individual, mas nangangaipo kan sa indong tabang tanganing masimbagan ang kagutuman. Uuliton ko girari, sinabi ko na sa pagpuon kang misa, ang mga lolo, mga lola, mga elderly niyato. Ngunyan inaapudan kita na magsimbag sa pangangaipo ninda. Sabi ning kagurangnan, you are my hands and my feet. Di makakaduman ang kagurangnan, tangaring ikonsolo sinda sa mga lolo asin lola na nagihelang, bisitahon taman, kumustahon taman, padaran taman kung ano, o kaya iayon taman sa satuyang pangadji. Ini siguro ang challenge sa satuya, sa laog kaning liturhiya, sa mga tataramo na satuyang nadangog. Recognize your hunger. Tanganing masabutan ta kung paano niya ito susolusyonan. Allow the Lord to help you. Recognize God's activity in your life. Siya sana magsusolusyon ka mga kagutuman na di kayang solusyonan kang anuman na material na bagay, physical na bagay. Kita man lugod maging instrumento, tanganing ang kagutuman kan iba, masimbagan. Amen. Isusunod na po niya to ang pagpresentar kan mga bagong miyembros kan Social Communications and Media Ministry. Sinda po aapudon asin ipepresentar ni Rizaldi Jose Sambo, Coordinator kan Social Communications and Media Ministry or SOCOM. Ginagalangan niyamong kura paroko, banwaan ng Diyos, buot ko pong ipresentar sa indo ang mga tugang niyato na pinili na maglingkod bilang mga miyembros kan Social Communications and Media Ministry. Angel Ann Bosquilios, Maria Curly Ann Lumibaw, Mary Joy Amo, John Paul Jaminson Pilayo, Mark Jim Ribidorial, Mga tugang kay Kristo, hagadon ta sa Diyos Ama na bendisyonan ng mga pinili na maglingkod bilang mga miyembros ng Social Communications and Media Ministry. Ipamibi niya to na maging sindang maimbod sa pagutob kan katungdan na itinaosa sa inda, na ipagrukyaw ninda si Kristo sa bilog na kinaaban asin makapag-umaw sa langit no na Ama. Diyos sa kagurangnan, burabod kang gabos sa karahayan, sinliwanag, pinadaramo ang sa imong bugtong na aki, tanganing ipahayag sa katawuhan, ang misteryo niya sa imong pagkamuot. Bendisyoni, ini mga tugang nyamo kay Kristo, na maako bilang mga miyembros kan Social Communications and Media Ministry. Lugod, danay nindang pagurup-hurupan ang sa imong misteryo, magtalubo sinda sa pagtubod, sa tamang pagkasabot kan tataramon, sin maimbod ninda ining maipagrukyaw sa gabos ng mga tao. Ini nahagad mi, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos.
Banwaan nin Dios o yan mga tugang nyatong pinili na maglingkod sa iyang lamesa, sa lamesa nin buhay asin pagkamuot. Sinda nagpahayag kan sa indang pagmauot na makapaglingkod sa Dios, danay nyato sindang ipamibi, nalugod magin sindang dayupot sa misteryong ini, sin makapag-agyat sa sato, napakusugon ang satuyang pagtubod, paglaw masin pagkamuot sa kagurangnan, sa paagi kan pagsirbe sa iya, asin sa satong kapwa, gamit ang social media. Papakan po niya to sinda. Matindog na puan gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo, aking bugtong niya kagurangnan ta. Pinangidang huli ka ni Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa bandal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang din mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat din laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita sa Ama na nagwawara sa to, kan sa tuyang araw-aldaw na kakanon, asin nagmamangno kan sa tuyang mga pangangaibo. Sa lambang kaagadan sabihon ta, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayo kan simbahan, makabaing sa pagkamatinao kan aki sa ebanghelyo, asin makahiras kan sa indang rugaring sa mga daing sukat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makagamiaw kita sa satuyang katungdan para sa mga nagugutom, mga pinabayaan, asin mga kasaraditan sa sosyedad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nahahadit asin nahohorasa sa satuyang komunidad, mag-ako nin bagsik asin kusog buot hali sa Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, mga nakukulugan, mga nagsasakit asin mga nagmumundo, mapakusog kan pag-anduyog asin tabang nin sa indang mga katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagkagutom kan mga gadan para sa buhay na daing kasagkoran, maranga kan presensya kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga lolo, lola, asin mga nagugurang na, padagos mamatehan ang pangataman kan sa indang mga namumutan sa inda, asin mahiling ang pagkamuoting mahal na Diyos na padagos na buhay sa indang familia. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Langit no na Ama, nagpapasalamat kami sa imo sa paghimati mo sa mo. Nagsasarig kami sa imong pagmangno para sa karahayan kan sa imong linalang. Nagsasarig kami, natatawan mo kami kan sa imong katuninongan, sin kan sa muyang mga kahagadan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Ibo asin kagtao, gabo sa diri mo. Kapino na kapanoan, rin mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na ini na imagilan ng mga biyaya, ano kaya
Jerusalem, magpasalamat Matindog po. kami sa Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sako, sinasendong atang, maako man lugod, kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, ako ang mga atang na dinudulot mi, hali sa imong pagkamatinao. Tanganing ang mga orog kabanal na misteryong ini, sa bagsikan sa imong grasya, magpabanal sa mo sa pamuhay-buhay ngunyan, sin madara sa mga kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos ta makakaman na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios, pinara niya ang sa mong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya, kaibakan kadakol-dakol na angeles sin santos, nag-aawit kami sa imo kan himno ning kaumawan. Daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan ilaligdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan ikananggad ang banal, burabo din gabos sa kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, kabanalakan ang bon ka sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kut sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, sin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iya mga disipulo saan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, kaya sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman in kalis, ingirari pagpasalamat sa imo. Tinaw sa iya mga disipulo saan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, tayo ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danoy natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangan, ipinakamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdato. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
Sinakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma ka gurang nana sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, sinan gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Karaki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhena ina kan Dios, si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigon maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, han gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos to nakaugalian, ngangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabalalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Ansa mo kakanon sa rualaw, itao mo sa muya-muya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami magdarahas sa sugo, undi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kami natabangan ka sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, sin manligtas sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugbang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kaharian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan,
Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo, hari pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Sin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan. Kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpati na raohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Ang Diyos na nagpapara ang mga kasalan kasalan ang ginagawa. Kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan tawi kami nin katuninongan. Uyan, kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Tangani po na sa tuyang masunod ang physical distancing, ang mga tao sa luwas, dai na kaipuhan na maglaog sa simbahan sa pagkumunyon. Igwan in mga lay Eucharistic ministers na mataonin kumunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar, asin mag-ako nin kumunyon gamit ang kamot, asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw, pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan, maghalat po na matapos ang pagpakumunyon sa tahaw bago maglinya. Salamat po. Kan
sa imo sa kapwa dadalahon. Matindog po. Mamibi kita, kagurangnan na kinabang kami kan justo na sakramento, andanay na pagrumdom kan pasyon kan sa imong aki. Warasan namimibi kami, tanganing ining atang na siyaman sana ang nagtao sa samo, sa day masabing pagkamuot, magdara samo sa samong kaligtasan, siya na nabubuhay at sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Maluhod po. Inaapudan po ang mga lolo asin lola, mga elderly na magpasiring sa inutan perhaps to maintain social distancing. So dahil makaabot sa inutan, pwede dyan sa aisle, ako na lang po ang malibot tangani sa pagbindisyon. Magtindog na lang dyan sa aisle, nganing dahil tamakuyan ang social distancing, ma-break ang social distancing. Ako ang malibot, dyan na lang po kamuharan ni sa may, yan, opo. Pamibi para sa pangkinabano na aldaw, para sa mga lolo asin lola, asin mga kamagurangan. Nagpapasalamat ako sa imo, Ama, kagurangnan, saranga kan sa imong presensya. Maski sa panahon na inin kamundoan, ikaan sa kong paglaom asin kumpiyansa, ika ang naging sa kong gapo asin pailihan, puon ka nako aki pa. Nagpapasalamat ako sa pagtao mo sa ko nin pamilya, asin sa pagbiyaya mo sa ko nin halawig na buhay. Nagpapasalamat ako sa imo sa mga panahon nin kaugmahan, asin kadipisilan, sa mga pangiturogan na naging ng totoo sa kong buhay, asin para duman nayaon pa sa kong inutan. Nagpapasalamat ako sa panahon na ini, kan panibagong kabungahan na kung saan inaapod mo ako. Pakusuga o kagurangnan sa kong pagtubod. Gibuha akong instrumento kung sa imong katuninungan. Tukduan mo ako na kuguson itong mga nagtitios pa sa sako, na dai maguntok na mangiturugan, asin na mausip ang sa imong mga ngangalasan sa bagong mga kapag-arakian. Bantayan asin giyahan mo si Papa Francisco, asin ang simbahan, tanganing ang liwanag kan Ebanghelyo, makaabot sa mga kapuruhan kan daga. Ipadara mo ang sa imong espiritu o kagurangnan, na mabago ang kinaaban, tanganing ang bagyo nin pandemya mapatuninong, ang mga duka maranga, asin ang mga giyera matapos. Papagdanaya akong makatagal sa kaluyahan, sintabangi man akong maisabuhay ang kapanuan nin buhay sa lambang momento na itinao mo sa sako. Sa kasiguruhan na iyan, ika sa sako araw-aldaw, sagkod sa katapusan kan panahon. Amen. Amen. San Joaquin, asin Santa Ana, Ipamibi inindo kami. Amen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 1
Matukaw po sa halipot na panahon. Collections for the week from July 12 to 18, 2021. Cash receipts, daily collections, 12,406 pesos. Sunday collections, 12,606 pesos. Collection boxes, 1,968. Total collections for the week, 26,980 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Bigay family, Mariel and Grace Buendia, Franz Malto and Janice Ang and family, Abonal family, Ayan family, Mr. William T., Dr. Eileen Navarrosa, M. Dakudao Bike Shop, Beth G. Del Castillo, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Ang nagpapasalamat ang satuyang pura paroko, Reverend Father Felipe B. Colvera III. Matindog na po. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Bendisyon na malugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, Sinanaki, Sinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuo ti Kristo. Salamat sa Diyos. El himno de amor, entona tu pueblo con grata emoción, resuene vibrante el himno de amor, entona tu pueblo con grata emoción,